Uy, kuyugi ko sa CR yun eh. Mag-inis ko. So, din guys. Atin sa ako sa bukas guys. So, din guys. Ano yan tayo mag-distraction. Situation. So, din guys. So, yun is. Ato sa tana. Ngayon, gisa ko. Ato sa ta, Mama Mary. So, mo din si Mama Mary guys. Wait guys, ako sa mana din may ganito ni Mama Mary guys niya. Mana si Mama Mary. Mana si Mama Mary. Kana guys, kana. Nya mo din yung library. Morning library, guest library. Di, so dari na dai sige na sig vlog dira. So it's a guys sa mato sa misa. Na din sa ubos guys. So magkana sa ta guys. So it's a guys. So hey guys, narinig ko sa sig ko. Basa na sa dakong telepon. Action. Nag-ilis rade ko guys kung muot kayo. Pochik Santa. Pochik Santa. So thank you for watching guys. Maura dito ko yung istorya. Comment for part 10 na lang guys. Goodbye. We love you all.